Matu magam myit rawng ai hkanghkyi yan wa, moi kalang mi maling grai htat ai namkawn gaiwan hkra mi hta, hkanghkyi hkawhkam hte shi kasha shabrang gaw, namkawn gaiwang ting yu kawan shinggrup hkawm nga ai. Kasha hpe hpaji sharin ya ai lam mung rai nga ai. Lani mi mare shingnawm hku shan wa garet lai wa ma yang, gwi mana langai mi hte hkrum ma ai. Gwi mana gaw wau nga htim wa ai rai timung, hkanghkyi hkawhkam wa hpa ahkyak n la ai sha lai mat wa ai. Dai hpe yu nna kasha gaw kawa hpe san ai, "Wa, nang hkawhkam wa myit ting rai nga n-, dai gwi hpe sha pyi n gasat gwi ai hpa rai na, atsim sha nga lai mat wa ai," nga san yang, kawa gaw, "Ma e, madang n bung ai mana hte gasat na aten hkum shama," nga kadun taw ai htang ai. Dai kaw na loi bai lai hkawm wa ma yang, shan nga uhpung hte hkrum ma ai. Shan nga uhpung gaw shan wa hte grai ni hte bai hkan sha nga nga ma ai. Shaloi, "Wa, ndai shan nga ni hpe chyawm rim sha ga," nga kasha tsun ai. Kawa gaw, "Nang shat kaw si ai i? N ra ai kaw hpyen hkum shalaw, an wa kan hkru ai hpe chye na shanhte tsan tsan de n hprawng ai she re ai," nga tsun ai majaw, kasha mung bai si mat ai. Dai hpang shani shan wa pa layang hku bai lai hkawm wa ma yang, jahkyawn uhpung ni hte hkrum ma ai. Hkanghkyi hkawhkam wa kalang ta, jahkyawn du wa hpe htim gasat ai. Yawng hpe grai htim gasat ai majaw, jahkyawn e dum pru dum pra ayai aya rai hprawng mat ma ai. Shaloi kasha gaw n chye na mat ai rai nna san ai gaw, "Wa, hpa mara mung n tam, hpa mara mung n nga ai jahkyawn ni hpe hpa rai htim gasat a ta?" nga bai san ai. Shaloi kawa gaw, "Ndai myu ni gaw myit makaw ai, galoi mung maka n kap, kashun kashe, mya lu mya sha, lagu lagut re ni rai ma ai. Dai majaw ndai ni hpe gaw, loi gaw sharim ra ai, mu ai hte htim ra ai," nga tsun ai. Dai hpang aten ladaw ni lai, ginhtawng ta du jan grai kang kahtet ai ten du wa ra ai. Hka shi ni hkyet, tsingdu tsingman ni n prut mat, hpunlaw hpunlap ni yawng run hkrat mat rai nna, lusha grai taw nga ai. Hkanghkyi yan wa mung, shan katsing n mu sha grai na wa sai majaw, kan hta mung grai kawsi, myit mung grai kadun ai hte pawt sindawng mayu wa nga ma ai. Dai zawn e kawsi let shan gyam ai gade shakut tim n lu hkraw ma ai. Hpa majaw nga yang, ginhtawng nbung gaw sinpraw sinna dingdung dingda, kamai de na bung ahpawt wa, kamai de bung ahpawt mat wa re ai majaw, hkanghkyi yan wa a sama hpe jau jau lu kau ma ai majaw, tsan tsan de hprawng mat mat re ma ai. Dai zawn kawsi hpang ra let sha shani nhtoi ni lai rai nna tam shakut nga ma yang, shara mi de du ai shaloi, jahkyawn uhpung ni grai ai manam hkying sai shan hkying hpe sha shang nga ma ai. Hkanghkyi shabrang wa, "Wa, shat kawsi ai n dang sharang wa rai sai, ndai ni kaw na sa kashun sha saga," nga ai. Kawa gaw, "Anhte myu ni shan hkying majoi n sha ga ai nang n chye i? Dai jahkyawn ni zawn dai mayu ai ni, shat kawsi na gaw n si ai yaw, amyu a sari jahpoi nna hkum myit, amyu shamat mayu ai i?" nga daru ai. Dai hpang shan wa kawsi let ai sha grai maja let shan gyam ma yang, jahkyi langai mi lu gyam sha ma ai. Kawsi dik ai majaw htingbu wa du, shadai she myan hkra sha masai rai tim, hkanghkyi shabrang wa myit n dik lu ai. Hpun maling loi htat ai shara mi de du yang, shan nga u-gun hpe mu ma ai. Dai hpe mu nna hkanghkyi shabrang wa htim kawa na hkyen nga ai. Shaloi kawa gaw, "Nang gaw du magam tai na wa re, magam myit rawng u, u-gun hpe galoi hkum sat, shi hpe sat jang, shi kasha mung hpe mung sat ai hte bung sai. Hpawt ni na matu tsang nna dai ni n jaw ai yubak hkum galaw nga aja wa daru ai. Dai majaw hkanghki shabrang wa grai n rai dum let si mat ai rai tim, myi man grai n tsawm ai hte hkawm nga ai. Dai hpe chye ai kawa gaw, dinghta mungkan hta shingra tara ngu ai nga ai yaw, dai shingra tara hpe kadai mung n tawt lai lu ai, nga ai. Matut nna, e, dai sha n-ga, tinang hkam la masat da ai htung tara hpe tinang nan hkan shatup ra ai. Du magam ni hta du magam htung tara ngu ai nga ai. Dai hpe du magam lailen ngu ai re ai. Mai kaja arawn alai kaja ai wa galoi n hkrat sum ai, lama kataw tim pyi jahkring shani sha re ai, nga ai. Ginhtawng ten ni lai lanam ta du wa ai hte marang ni htu hkrat ya ai majaw, zingdu zingman ni hpun namlaw namlap ni tu prut wa ai majaw, grai pyaw wa nga sai, dusat ni mung grai hpum tsawm wa mara ai, hkanghki yen wa mung hku hku ai aten tawt lai lu masai. Lani mi kawa gaw, nye kasha ya nang asak ram sai, na lahpan nang tsap nna nga pra nu, nga maling chyen ni garan ya ai, nang hpaji mung hkum sai, wa a num htet ga galoi hkum malap, nga naw htet jat ai. Kasha shabrang wa kawa hte nga pyaw ginra na n kam hka ai majaw kayin rawng nga ai. Dai majaw kawa gaw, wang, wang, nga htim kawa shachyut shapraw dat ai. Dai shani kaw nna hkanghki shabrang wa du magam tai let, namkawn maling chyen ni hpe up nga nu ai. Kalang lang lamu ga jarit hta shan wa tsan tsan kaw nna mu hkat ma ai rai tim, grai ni htep hkra gaw n rai masai. Shada da hkrit hkam ai hkanghki hkawhkam nsen shapraw dan hkat nna, du magam kaja tai let maling kaba hta shaning na na ning ai nga ma ai da. Woi.